El desfile de las luciérnagas encantadas. Una cálida noche de verano, Diente estaba paseando por el bosque de los sueños cuando notó un suave resplandor entre los árboles. Al acercarse, descubrió que eran luciérnagas, pero no eran luciérnagas comunes, brillaban con colores que nunca antes había visto. De repente, una de las luciérnagas se acercó a Diente y habló: «Soy Lumina, la reina de las luciérnagas encantadas. Esta noche es especial para nosotros, es la noche de nuestro desfile anual, donde celebramos la magia de la luz y la vida. ¿Te gustaría unirte a nosotros?». Diente aceptó emocionado y se encontró en medio de un desfile espectacular. Las luciérnagas danzaban alrededor de él, formando figuras y patrones en el aire con sus luces de colores. Cada luciérnaga tenía un color único, creando un espectáculo deslumbrante de belleza y armonía. La reina Lumina guió a Diente a través del desfile, mostrándole cómo cada luz representaba una historia diferente, una vida única. Nuestras luces son un recordatorio de que cada ser en este bosque tiene su propia magia y su propio camino, explicó. Diente se sintió inspirado por estas palabras y por la belleza del desfile. Bailó y rió con las luciérnagas, sintiendo una conexión profunda con cada pequeña luz que pasaba a su lado. A medida que el desfile llegaba a su fin, Lumina le agradeció a Diente por unirse a ellos y le regaló una pequeña luz, una luciérnaga que decidió acompañarlo. «Llévala contigo», dijo Lumina. «Que te recuerdes siempre la alegría y la maravilla de esta noche». Diente regresó a su hogar con la luciérnaga a su lado, su corazón lleno de luz y alegría. Esa noche, aprendió la importancia de celebrar la vida y la luz que cada uno lleva dentro, una lección que llevaría consigo siempre. ¿Se han quedado con ganas de más aventuras en el bosque de los sueños junto a Diente? Si la curiosidad les pica y el corazón les late con ganas de descubrir los misterios que nuestro intrépido héroe enfrentará, les tenemos una sorpresa. Pueden seguir las hazañas de Diente y los misterios del bosque de los sueños, consiguiendo su copia en Amazon. Solo busquen el enlace en la descripción de este vídeo y estarán a solo un clic de continuar esta fascinante aventura. No esperen más, las maravillas del bosque de los sueños les esperan junto a Diente.